Felly, dyma adnodau o llyfr galarnad, penod 3. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni phalla i dosturiaethau, y maent yn newydd bob bore, a mawr yw dyffyddlondeb. Dewch i ni weddio gyda'n gilydd. O lluog Dduw, ti yw'r un ydyn ni yn ei addoli bob amser. Ti yw'r un sydd yn gafel yno ni bob awr o bob dydd ac yn cyflyru ni i gredu yn Iesu ac i ddal gafel yn ein gobaith ynddo ef. Dywys ni o Dduw ar hyd lwybrau gobaith heno, wrth i ni edrych ar y pethau olaf, wrth i ni edrych ar ddirgelwch angau a marwolaeth, ac wrth i ni weld siwt y medrwn ninnau bod yn gysur i eraill ar hyd y siwrne mewn profedigaeth o orfod ffarwelio ag anwyliaid. Bydd gyda ni felly yn enw Iesu. Amen. Nawr, mae John ac Annalyn ac Elonwy yn gwybod bod fi'n dechrau gyda Roy Noble a mynd nôl i Frynyman i blentyndod ef. A fel rhan o'i hunangofiant, mae Roy Noble yn ysgrifennu hyn. Mae marwolaeth fy ffrind wedi peri i mi feddwl am angladdau. Mae I angladd yn cael ei gynnal yr wythnos hon, ac rwy'n siŵr y bydd yr angladd yn un braf. Mae'n ddoniol meddwl, mae Roy Noble yn dweud am angladd, fel un braf neu un da, ond mae hyn wedi bod yn bwysig yn seici y Cymru ers degawdau lawer. Wrth gwrs, yn yr hen ddyddiau pan o'n i'n ifanc, roedd fformat pendant ac arddull a threfen strwythuredig. Ar unwaith wedi'r farwolaeth, tynnwyd llenni y tŷ, ac allan o gydymdeimlad yn yr holl dau cyfagos ar y stryd. Byddai perthnasau yn ymweld gyda'i cydymdeimlad, ac os byddai aelodau eraill o'r teulu neu ffrindiau nad oedden nhw yn medru siarad â nhw yn cyrraedd, tra roedd rai isws yn dangos parch, yna bydden nhw'n mynd mas drwy'r drws cefen, a byddai'r ymwelwyr newydd yn dod mewn wrth y drws ffrynt. Ar ddiwrnod yr angladd, byddai'r pregethwr yn galw yn y tŷ am y gwasanaeth cynta, ac os nad oedd yn ei areth wedi llwyddo i gael pawb i grio, neu wylo, neu wylofen, yna doedd e ddim wedi gwneud ei waith. Ymgasglodd dynon ar y ffordd y tu fas i'r tŷ, a chanwyd emyn cyn i'r angladd symud I ffwrdd. Byddai dynon yn cerdded o flaen yr hers, llawer ohonyn nhw mewn hetiau bowler a chydag awyr gref o beli camffor amdanyn nhw. Ar ôl i'r got fawr gael ei daith cynta mas o'r cwpwr dillad am cwpl o flynyddoedd, a byddai'r galarwyr yn teithio yng nghar yr ymgymerwr. Dim ond dynon oedd bob amser yn mynychu angladdau, pi na ta dyn neu fenyw a fu farw. Ar lan y bedd canwyd emyn arall ac yna byddai llawer o alarwyr yn dychwelyd i'r tŷ I gael ham ar blatiau a lluniaeth. Roedd e'n codi'r ysbryd yn sylweddol ac yn ysgafnhau'r awyr yn ddirfawr pan agorwyd y llenni o'r diwedd. Mae Noble yn mynd mlaen I ddweud am y rai oedd yn dilyn angladdau hefyd.
Rai oedd yn mynd i 34 angladd mewn wythnos, hyd yn oed, yn cerdded o di i di i gael bwyd, a hefyd yn ceisio darbwyllo'r tulu bod ef yn dod o'r ochr arall y tulu, os oedd rhywun yn cwestiynu pwy oedden nhw. Gall fod dryswch hefyd, oherwydd mae Nobel yn dweud sy'n ddiweddar, i'r lluniaeth anghywir ar ôl angladd. Roeddwn ni ar fy mhaent gynta yn y cyfarfod yn y dafarn cyn i mi sylweddoli. Gall fod cryn ysgafnder ar achlysuron o'r fath hefyd. Rwy'n cofio bod mewn un angladd ymlaen Diles pan oedd un brawd ar ôl dychwelyd o'r fynwent yn nodi ei fod wedi dod yn ddigwyddiad reolaidd iddo. Roedd fel cael tocyn dibensier yn yr amlosgfa. Dywedodd hefyd wrth ei ffrind, Iori, dwi ti ddim yn edrych yn rhy dda i mi. Ydy yn wir werth i ti fynd siathre o'r fynwent nawr. Dyma siwt mae Roy Nobel yn rhoi i atgofion plentyndod o Frynyman am angladdau. Falle bod rai o'r pethau mae Roy Nobel yn siarad yn bythu yn gyfarwydd un unau. Fi'n gwybod pan o'n i'n blentyn oedd hi yn arfer bod y llenni i gyd yn cael. Falle nid o amser y farwolaeth, ond yn sicr ar ddydd yr angladd, yn cofio oedd pob un angladd ym Mrynyman yn cael ei gyhoeddi yn y capel ar y Sul. Oedd yr ymgymerwr yn nid yn siŵr bod y cyhoeddiad yn mynd o amgylch bob capel. A fi'n cofio hefyd y cyhoeddiad yn cael ei wneud dynion yn unig yn mynd i'r cynhebrwng. A dyna siwr oedd hi yn angladd yn Nat Cu yn 1982. Gas yn fam Gu i weddw fe ddim mynd i'w angladd. Oedd e ddim yn gyffredin bod hyd yn oed y wraig weddw yn mynd i angladd bryd hynny. Ond dwi ddim yn cofio unrhyw arfer o bobl yn cwrso te angladd sawl un mewn wythnos, cofiwch. Os rai o'r arferion hyn yn gyfarwydd i chi neu arferion eraill o ran angladdau o gwbl? Dwi'n cofio cnebryna dynion yn unig yn y pen yma, ynde? Ie. Dafydd hefyd yn dweud. Ie. Dafydd? Ynddo, dim cymaint rwan nag oes. Nag oes. Pa bryd dechreuodd be felly, doch? Was Victoria na do? Ie, mae'n swno felly. Dwi ddim wedi gwneud ystydiad yn hunan i wybod pryd ddechreuodd yr arfer. A dwi ddim cweit yn siŵr pryd dath ei ben chwaith, chi'n gwybod, achos fi'n gwybod oedd e dal yn digwydd yn yr 80au. Ond dwi ddim wedi profi fe o gwbl yn wynedogaeth i ddechreuodd yn 95. Dwi ddim wedi profi... Bod o'n un achlysur ar ddechrau'r 90au, rhywun oedd yn gweithio gyda fi, oedd ei dad wedi marw, ac, wel, oedd e'n cymryd peth amser i ffwrdd. Weles i yn y papur manylion am ei dad, gentleman only. Felly oedd ei ham ddim yn cael mynd. Ie. Wein, pryd ddath yr arfer i ben yn Gwngwendraeth? Fi'n credu bod yr arfer wedi bod falle hyd at canol yr 80au dyn ni'n tybio. Ers hynny, wrth gwrs, mae bobl wedi bod, dyw bobl ddim wedi bod mewn strydoedd mewn gwirionedd. Fel allwch chi ddychmygu cael ei ngeni am fagu mewn stryd o dau. Ac felly byddai'r gymdogaeth llawer mwy agos, byddai pawb yn dod mewn i'r tŷ, felly, a byddai pawb yn nabod ei gilydd. A byddai hwnna falle yn rhywbeth sydd wedi colli, mae'r gymuned glos yna wedi colli. Ac yn yr amser ni, dyn ni'n tybio bod e wedi digwydd. Un o'r pethau ryfedda, dweud y gwir, oedd yn y tymbl. Wrth gwrs, oherwydd bod y tai yn fach iawn, byddai ddim modd
i'r arch i ddod mas trwy'r drws. A bydde gorfod wedyn i bob tŷ gael ffenest sash. A bydde hwnna'n golygu, wrth gwrs, bydde'r corff yn gyffod y mas, neu'r coffin yn gyffod y mas trwy'r ffenest. Achos bydde ddim yn gallu dod mas trwy'r drws. A oedd hwnna yn arfer, chi'n gwybod. A mewn gwirionedd erbyn heddi, does ddim ffenest sash yn bod. Ond gyda'r dynion yn unig, fel dwi'n dweud, ar ddechrau'r 80au yn Dyffryn Aman oedd pob angladd fel yna. Ond mae'n amlwg rhywsut yn yr 80au, mi newidiwyd yr arfer a fel mae John yn dweud, yn achlysurol ar ddechrau'r 90au, ond wedi hynny, fi byth wedi weld e. A hefyd, busnes o ymweld galw ar yr eilwyd. Pan ddechreuais i yn cylch Llantsawel a Chrig y Bar a Llanybydder, oedd e yn gyffredin tu hwnt. Ond wedyn ni dod nôl i ddechrau yn weinidogaeth fan hyn 12 mlynedd yn ôl, mae wedi mynd yn llai a llai cyffredin bod pawb yn galw i gyd yn deimlo. Mae e'n digwydd, wrth gwrs, ond ddim i'r un raddau ag oedd e. Falle, beth mae Wayne yn dweud bod cymdogaeth yn ymddangos llai glos. Ond wedi dweud hynny, y pethau mwyaf ryfedd i fi ar hyd yr 20 mis diwetha yma, yng nghanol pandemig, yw bod dim modd i ymweld o gwbl braidd. A fi wedi ffindo hwnna yn arswydus o anodd. Ddim yn medru galw i aelwyd yn wynebu profedigaeth. Fel oedd hi'n digwydd bod pan nes i ddefnyddio'r enghraifft yma mis Mawrth llynedd, o'n i ddim yn gwybod beth oedd yn blaenau ni bryd hynny, ond erbyn hyn ar angladdau i fi wedi cymryd ar hyd yr 20 mis diwetha, mae'r arfer o ddod mas a sefyll ar ochr stryd wedi dod nôl. A wedi gorfod dod nôl, a dweud y gwir, achos ar y cyfan, dyn ni ddim wedi gallu'r gwahodd yn niferodd i mewn i angladd cyhoeddus mewn capel, a beth o'n i'n arfer gwneud. Felly ffarwelio wrth y stryd, neu wrth yr hewl mae bobl wedi bod yn gwneud. A fi'n cymryd bod hwnna wedi bod yn gyffredin ar draws Cymru. Yndi. Oedd yn Mangyfelin, le dwi'n byw, a digwydd bod bydd sawl marwolaeth chymod yn ystod cyfnod y clo, a jyst dechreuodd e, a wedyn datblygodd e yn arferiad, a rhywbeth eitha, wel, digwyddodd i fi'n unan, achos colles i'n had yn y cyfnod hyn. A oedd y Covid yn wael iawn ar yr adeg nôl yn Ionawr leni, a penderfynnes i bydden ni ddim hyd yn oed yn mynd i'r capel. Oedd y capel ddim ar agor ta beth. A ces i'r angla oedd yn strictly private, dim ond 5 ohono ni, fi a fy merch a'i theulu hi. A oedd rhywbeth yn gysurlon iawn, achos fi ddaeth pawb mas ar hyd y stryd, hyd yn oed yn pen rewl y ffermydd lle ni'n arfer byw. Daeth pawb i'r pen rewl y ffarm, a chymod y gair cynhebrwng, ond fel sy'n ni'n cael yn hebrwng lan i'r fynwent yng Nghapel Gibeon, a oedd e'n gysur mawr, chi'n gwybod. Wel, rhywbeth, sa'n gwybod, anisgwyl y bit i'r peth, o'n i'n disgwyl hyn, a ces i lot fawr o gysur o weld y bobl mas, chi'n gwybod? Ie. Ac wrth gwrs, dyna beth yw ystyr cynhebrwng. Eich bod chi'n mynd ar y cyd, yn hebrwng ar y cyd i'r orffwysfan olaf. Os yna ryw arferion eraill, Sian? O ia, o'n i jyst eisiau rhannu 2 beth efo chi. Oedd beth o'ch chi'n adrodd o
o ddeunydd Roy Noble yn neud I fi atgoffa o stori fach ysgafn oedd yn had yn adrodd I mi, dim ond chydig o'n osweithiau yn ôl ar y ffôn, yn deud yn Sir Beirionnydd mewn capel yn Habor, ger Dolgellau, bod o'n cofio angladd, capel bach iawn, a bod dim digon o le I bawb yn y capel, blynyddoedd yn ôl wrth gwrs, a nifer ohonyn nhw yn naturiol yn gorfod sefyll tu allan i'r capel, ac oedd o'n sefyll nesaf at dau eitha enwog yn yr ardal, sef Mr Llew Evans Gwanas, tad Tom a Trebor y Cyntorion, a Hywel Williams Codwr Canu oedd yn arfer byw yn Llanfachres ger Dolgellau. A yr ddau yn nhw yn canu nes I pennau ac yn mwynhau morio canu ac yn deud, fel oeddech chi'n deud, oedd Roy Noble yn deud bod hi'n angladd braf, a wedyn y ddau ar y diwedd yn troi at ei gilydd ac yn holi'r naill o'r llall pwy oedd yn cael ei gladdu dywed. Felly stori fach ysgafn. Ond y peth arall o'n eisiau just rannu ydy yn ystod y cyfnod clo, ges I y profiad unigryw o ganu mewn angladd a peidio gallu bod yno. Fel ydych chi gyd yn gwybod, gollon ni Eirin Ogwen yn ystod y cyfnod ac o'n i wedi cael ar ddeall ganddo fo chydig o ddynodau cyn iddo fo farw bod o am I fi ganu yn ei angladd. Ond gan mod I ddim yn cael mynd oherwydd y Covid, oedd rhaid I fi wedyn recordio a ffilmio fideo I gael I ddangos yn yr angladd. Oedd hwnna'n brofiad rhyfedd, gwerthfawr, braint ac unigryw ac o'n I sy'n rhannu yna efo chi. Os rai ohonoch chi heblaw am y brychedig Glenys Jones wedi gorfod cymryd yngladdau o gwbl? Na. Falle chi'n gwybod, mae fe'n rhywbeth I eglwysi yn enwedig eglwysi diwynidog I ystyried bod e'n cael ei wneud yn hysbys, bod modd I unrhyw aelod I gymryd angladd, achos does dim angen wrth weinidog ordiniedig I wneud hyn, achos beth I ni'n gwneud yw sefyll ochr yn ochr gyda'r galarwyr yn cyhoeddi neges yr atgyfodiad ac yn datgan, yn gobeith ninnau, yn y ffaith bod Duw yn cyflawni pob peth yn ei ffordd a'i amser ef ei hun. Ac yn hynny o beth, wedyn ni, does dim angen bod y person yn gwisgo y coler gron neu rhywbeth mwyn wneud hynny, chi'n gwybod? Dyw e ddim yn angenreidiol. Beth I chi'n wneud Sian Hawley yng Nghasnewydd? Os chi'n galw gweinidog mewn I wneud yngladdau fyna? Wel, ni'n lwcus iawn achos mae Alan Pickard wedi bod yn dod yn enwedig i'r aelodau oedrannus ni wedi colli, oedd e'n gyfarwydd â nhw. Hyd yn oed yn amser Covid, yn gwybod fi farw Sally Hughes a aelod arall Gwen Rhys a warthegu Allen oedd e'n hunain yn ysu yn gyffredinol, fe nath ddoi angladd yna. Nawr mae Elin wedi gymeros I ran yn un o'r angladdau, a fi'n trial cofio os dwi wedi wneud angladd I hunan yn gyfan gwbl, ond I'm ddim cweit yn siŵr am na, wi ddim yn meddwl bod ti wedi. Ie. Fel mae'n digwydd bod llynedd oedd hi, neu flwyddyn cyn, os dwi'n cofio'n iawn, Gareth Iowan pan oedd dan y fforddiant yn y cylch yn Anternyscw, nath a Gwendolyn Evans gymryd angladd ar y cyd rhwng y ddau ohonyn nhw. A mi wahoddwyd nifer ohono ni fel gweinidogion oedd gysylltiad gyda'r ymadywedig I fod yn bresennol hefyd, ond oedd hi'n wych o beth I gael doi lleigwr yn cymeryd yr angladd
achos gyda nwthau oedd ar ymwybyddiaeth o'r ymwdywedig, oedd y person yn ffyddlon yn y capel, yn rhan o fywyd y capel, a felly cael doi oedd i fewn i gylch arweinyddiaeth yn cymeryd yr angladd, oedd hwnna'n wych o beth ar dweud y gwir. A mi oedd yn uned, fi'n credu oedd 2 neu 3 ohonon ni fel gweinidogion yn y sedd fawr, yn cael cymryd ran wrth gwrs, ond nid ni oedd yn neud yr angladd. Oedd y lleigwyr oedd yn gyfarwydd ar y mawdywedig yn wneud a oedd hwnna'n wych. A chi'n gwybod, mae hwnna'n ffordd o ystyried beth yw cwlwm bugeiliol yr eglwys, bod yr aelodau yn bugeilio ei gilydd wedyn ni, hyd yn oed mewn profedigaeth. A oedd hwnna'n gysur wedyn i'r tulu hefyd. Rydyn ni'n cyffwrdd, wrth gwrs, pan rydyn ni yn ymweld, pan rydyn ni yn paratoi angladd gyda sgôp yr atgyfodiad, sgôp yr iechawdwriaeth a natur yr atgyfodiad hefyd. Rydyn ni yn datgan mewn angladd bod yn gobaith ni yn niw hyd yn oed tu hwnt i ddirgelwch, y dirgelwch olaf hwn, sef marwholaeth ar bedd. Pan y'n ni'n sôn am y pethau olaf, eschatoleg, y pethau'r diwedd, gall hynny olygu, diwedd y byd, pan bydd Duw yn perffeithio'r cyfan yn ddo ef ei hunan, ond gall hefyd olygu ddiwedd siwrne'r unigolyn ar y ddeiar. Peth sydd yn nodweddiadol iawn o'r gred Cristnogol yw llinell yw hanes a nid cylch, nid rhywbeth sydd yn ei ailadrodd ei hunan drosodd a throsodd, ond yn bod ni yn teithio drwy ein hanes mewn llinell. Mewn geiriau eraill, roedd yna ddechrau i hanes amser pan na bu, a maes o law un dydd mi ddaw y cyfan i ben. Nawr, mae'r cyfan, rwy'n dweud fan hyn, nid o unrhyw ddefnydd ar aelwyd mewn profedigaeth, ond mae'n gefndir i ninnau i ystyried y pethau hyn. Mae'r Testament Newydd yn sôn am y pethau olaf drwy ddefnyddio sawl cysyniad gwahanol. Mae fe'n sôn am y pethau olaf gyda'r term parwsia, dyfodiad Iesu Grist, ymddangosiad Iesu Grist. Roedd rai o awduron y Testament Newydd yn siŵr bydde hyn yn digwydd yn eu hoes nwthau. Bydde Iesu yn ail ymddangos yn ystod i bywydau nhw. Ond mae awduron eraill yn y Testament Newydd yn pwyntio at ymddangosiad Iesu fel rhywbeth fydd yn digwydd mewn rhyw ddyfodol anelwig. Ond serch hynny, mae'r gred bydd Iesu yn dychwel a goblygiadau i'r presennol hefyd. Rhywbeth arall i ni'n credu fel Cristnogion yw cynnal cred yn yr atgyfodiad. Mae hwn o'r pwys mwyaf i'n dealltwriaeth ni o berson a gwaith Crist. Ond mae hefyd yn datgan drwy ffydd yn bod ni fel credinwyr yn cyfrannu yn atgyfodiad Iesu. Mae atgyfodiad Crist yn sail ac yn ddisgwyliad atgyfodiad y saint, sef y credinwyr. Nawr, un o'r darluniau o'n i'n defnyddio bythefnos nôl pan o'n i'n edrych ar fedydd, oedd bod drama y bedydd yn ailgreu drama marwolaeth ac atgyfodiad. Mae hyn i weld yn amlwg wrth gwrs gyda bedydd trochiad, pan fydd y person yn mynd i lawr i ddyfroedd bedydd
yn debyg i fynd lawr i'r bedd ac yn codi eto cael ei gymryd drachefn yn fyw o'r dyfroedd hynny. A mae hefyd y cymyn, wrth gwrs, yn ein atgoffa ni yn gyson am ddioddefaint Iesu, ond hefyd am obaith yr atgyfodiad hefyd, bod y groglith a'r Pasg yn hyd uno oddi fewn i'r ddrama fawr yna sydd yn cael ei ail fyw pob dathliad swper yr arglwydd. Ond rydyn ni, yn enwedig pan ni'n cael cwrdd angladdol, yn gwneud hynny drwy ffydd yn yr atgyfodiad. Rydyn ni'n adrodd y geiriau yna o Efengyl Iowan, pan mae Iesu yn datgan bod bywyd yn dod trwyddo fe, bywyd ac atgyfodiad. Teyrnas dduw wedyn ni yn gysyniad arall yn y Testament Newydd. Mae'r syniad o deyrnas yn holl bwysig, rhywbeth sydd yn torri mewn i'n presennol ni drwy ddyfodiad Crist yn ei ymgnawdoliad, a pheth sy'n yn trawsffurfio ni ac adnewyddu ein gobaith am ddyfodol yn rydd o ddiffygion amlwg y fichedd hon. Felly, pan rydyn ni'n sôn am deyrnas Dduw, rydyn ni'n sôn hefyd am obaith pan mae tostrwydd, pan mae marwolaeth hyd yn oed yn cipio peth o'r llawenydd sydd gyda ni yn y bywyd yn bichedd ni. Mae gobaith am y deyrnas yn gosod gobaith o'r newydd yno ni. Y bydd Duw yn amser Duw yn perffeithio popeth ynddo ef. A pan nes i gyflwyno hwn gynta llynedd, mi oedd Jürgen Moltmann, y diwynydd o'r Almaen, ond yn 93 oed. Ond mae fe'n 95 oed erbyn hyn, a mae fe dal yn weithredol fel diwynydd, un o ddiwynyddion mwyaf ar 20 ganrif a'r 11 ganrif ar 20. A mae fe, Jürgen Moltmann, yn mynnu bod angen i ninnau fel Cristnogion i ail gydio yn y gobaith hwn fod Duw ac mi fydd Duw yn trawsffurfio'r ddynoliaeth yn ôl i gynllun achubol ef. Bod Duw wedi dechrau'r broses honno o drawsffurfio gyda dyfodiad Iesu Grist yn yr ymgnawdoliad, a mae e'n parhau i gwneud hynny. Gwaethaf yn mae droldeb ni, ochr yn ochr a'n mae droldeb ni. Duw sy'n caru, Duw sy'n gwaredu a'n hachub ni, yw ein Duw ni. A mae'r gobaith sydd 'da ni yn Iesu yn un sy'n yn cymell ni i weld y ddynoliaeth golledig a phechadurus yn ddynoliaeth sydd wedi i adnewyddu drwy weithred gras Duw. Rydyn ni'n sôn am ofal galar, ond mae yna rhywbeth yn fwy na hynny yn fan hyn. Achos ni ger rhywbeth personol, unigolyddol, dirfodol, existential yn unig mo hwn. Nid rhywbeth i'r cyfrinydd yn unig, ond yn hytrach gweledigaeth corff Crist, pobl Dduw yn rannu'r gobaith hwn. A falle, a dweud y gwir, nid dyma'r lle i drafod y pethau hyn. Mae hwn yn destun pregeth yn fwy na dim ond myfyrdod wrth ystyried gofal galar ac angladdau. Ond mae'n rhywbeth i'n cyfareddu ninnau wrth i ni baratoi i fod yno wrth ochr y sawl sydd yn mynd trwy'r profiad dirdynol hwn, i wybod
yn bod ninnau hefyd yn rai sydd wedi yn llenwi a gobeith. Bydd pobl yn holi ambell waith am beth i nef ac uffern cysyniadau efallai sydd yn ymddangos braidd yn hen ffasiwn. Beth i ninnau yn meddwl ynglyn â phethau fel yna. Mae rai yn awgrymu bod Yoko Ono a John Lennon wedi cael eu ffordd yn y byd heddi yn myth ysgrifennon nhw yn y gan Imagine y 1971. Imagine there's no heaven, it's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Ah, ha, ha. Rhan o'r lyric. Ond, efallai wedon nhw na. I chi wedi canu o na, Ann? Ond chi'n gwybod, mae hwnna erbyn hyn yn ddaliad cyffredin. Mae'r gan Imagine yn cael ei ganu mor aml mewn gymaint o gyd-destynau, mae bron wedi dod yn anthem o seculariaeth erbyn hyn. Ond chi'n gwybod, pan ddaw i'n ddiwedd os, yn enwedig mewn profedigaeth, mae pobl yn aml iawn eisiau dal gafel yn y syniad bod eu hanwyliad wedi mynd i le gwell. Dyn nhw ddim eisiau bryd hynny, imagine there's no heaven. Maen nhw maen meddwl fod yna nef, fod yna le gwell lle mae hanwyliad wedi mynd. A mae'r cysyniad Cristnogol o'r nefodd yn y bôn yn cael ei ddeall fel gwireddu grym eschatolegol Duw i gyflawni pob peth ynddo fe a dileu pechod yn derfynol. Dyna pam i ni'n dyfynnu o'r darnau yna ar ddiwedd llyfr datguddiad, pan mae Iowan yn datgan yn glir ei ffydd a'i weledigaeth bod y pethau cynta wedi myned heibio a bod pethau nawr wedi ei wneud yn gyflawn ac yn llawn yn niw. Y ffordd fwyaf ddefnyddiol felly yn y man hwnnw i ystyried y nefoedd yw fel cyflawni a pherffeithio yr athrawiaeth Gristnogol am iachawdwriaeth. Bod y rai sydd wedi ei cyfiawnhau gan Dduw yn Iesu Grist bellach yn gyfiawn, yn llwyr gyfiawn, a bod pechod wedi myned heibio iddyn nhw, bod dagrau wedi myned heibio, bod poen wedi myned heibio, ac bod marwolaeth ei hun wedi dod i ben iddyn nhw. Mae Duw yn bresennol yno. Does dim angen, dyma Iowan yn dweud yn llyfr datguddiad, teml, achos fod Iesu yno yn y cenol, bod Duw yno yn y cenol. Mae cosb a nerth pechod i gyd wedi ei dileu o'r diwedd a phresenoldeb llwyr Duw, gydag unigolion a gyda chymuned ffydd wedi ei gyflawni. Un peth yn ola cyn i fi gloi'r adran yma, mae Iesu yn ei weinidogaeth daearol yn yr Efengylau yn defnyddio sawl dameg, damhegion y nefoedd, a maen nhw'n glir iawn yn gymunedol i natur. Mewn geiriau eraill, dyn ni ddim i gael yn syniad bod pob un eistedd ar ei gwmwl neu chwmwl ei hun yn canu i delyn neu thelyn ei hun. Mae'r darluniau mae Iesu yn ei ddefnyddio yn y damhegion yn rai cymunedol. Mae'r nefodd yn cael ei bortreadu fel gwledd briodas, neu fel dinas
y Jerusalem newydd. Mae dehongliadau unigolyddol o'r nefodd neu bywyd tragwyddol ddim yn rai sydd yn cael ran yn y Testament newydd felly, oherwydd yn dealltwriaeth ni fod Duw yn dduw cymunedol. Y darlun mae'r eglwys wedi derbyn o dduw fel tryndod enghraifft. Felly, nid ymystyniad o fywyd unigolion yn unig sydd yn dealltwriaeth ni o'r nef, ond bywyd i'w rannu gyda'r gymuned o'r sawl sydd wedi cael ei gwared gan yr oen yn ei chyfanrwydd yng nghymuned y Duw sydd wedi'n caru ni, sydd yn caru ni, a bydd yn parhau i'n caru ni. Tan y dydd fydd e'n galw ni, a pan y byddwn ni yn treulio tragwyddoldeb yn ei bresenoldeb ef. Wedi agoriad trwm fel yna, fi'n siŵr byddwch chi gyd yn mynd ar ôl Yoko Ono a John Lennon a dweud bod eu syniadau nhw yn haws i ddeall. Ond os yna unrhyw gwestiynau yn codi, neu unrhyw bwyntiau yn codi o'r ran ddiwynyddol yna, a plis pidwch a gadrodd hwn i gyd pan ych chi'n mynd i ymweld â rhywun mewn profedigedd, os nag ydyn nhw'n gofyn cwestiynau. Ac ambell waith byddan nhw yn gofyn cwestiynau. Lle mae rhywun wedi mynd? Rwy eisiau gwybod, fi eisiau dal gafel yn rhyw fath o obaith. Sori, Sian Meinir. Na, sori, o'n i jyst eisiau neidio mewn a deitha chi bod beth ydych chi newydd ddeud, Joan, am yr elfen gymunedol a bod unigolion ddim ar eu cymylau hunain yn canu telynau hunain. Mae hwnna jyst i cyffwrdd o'na i rwan. Dwi wrth y modd efo'r ddelwedd gymunedol na. A mae hwnna'n rhywbeth newydd yn meddwl i. Dych chi wedi plannu hedyn hyfryd, diolch i chi. Nes i meddwl hynna, Sian, os di plant yn gofyn i chi beth bod nhw wedi colli taith neu nain, mae hwnna yn medru bod yn ddelwedd hyfryd i adrodd yn ôl i blant hefyd i egluro iddyn nhw'r colled. Dydy taith y nain ddim ar ben ei hunan, lle. Ie. Ynddi. Fi'n hoffi hwnna hefyd. Fi'n hoff o'r syniad bod nhw mewn cor o delynau. Ond gobeithio mawredd bod nhw'n gwybod sut i diwnio'r pethau. Peidiwch ar reid yn ei mam. Falle taw ukuleles fi. O na, please paid. Nid fel cerddorfa uwcs. Chi ffili tiwno nhw. Mae'n well da fi diwnio telynau na ukuleles. Os rhywbeth arall yn codi. Unrhyw gwestiynau? Rhywun yn awgrymu bod fi'n cablu wrth ddweud bod Yoko Ono a John Lennon yn anghywir. Na, o'n i ddim yn meddwl beth. Ond fi yn licor gan, mae rai fi ddweud. Fi'n licor gan? A fi. Nes i ddim lan i ddweud ond no religion too. O'n i'n mynd i ddeud. Yr gwahaniaeth rhwng religion a Christianity yn da, neu crefydd. Par un, de. Par un, hollol. Cofiwch gas y gan i ysgrifennu yn ymlwyddyn ges i'n ngeni. Felly mae wedi bod da fi fel petai ar hyd yn os. Felly, rydyn ni'n troi at y llyfr gwyrdd, neu at eich disgen, os diwedach chi ar y cyfrifiadur, ond mae John wedi mynd yn ifydd i ôl y llyfr. Ni weld os daw i nôl. Gydlu fi ddala lan. Reit. Nawr, maen nhw'n dechrau ar dudalen 250 yn y llyfr gwasanaeth. Mae John wedi cyrraedd. Reit. O'ch chi wedi mynd i ôl y llyfr, da iawn. Reit. A mae'n dechrau ar dudalen 250.
Nawr, mae nifer o wasanaethau angladd mewn fan hyn. Falle byddwch chi ddim yn defnyddio bob un ohonyn nhw, fi'n gwybod fi ddim. Mae'r angladd, gwasanaeth angladd cynta sy'n mewn yma, sef derbyn y corff yn y capel o flaen yr angladd. Yn y 7 mlynedd ar 20 lle rwy wedi bod yn gweinidogeithi, rwy ond wedi gorfod defnyddio'r gwasanaeth hwn ddwywaith. Ond fi wedi gorfod defnyddio fe cwbl o weithiau hefyd pan mae'r corff yn dod nôl o'r ymgymerwr o'r Chapel of Rest, falle i'r aelwyd noson cyn yr angladd hefyd. A fi wedi defnyddio fe cwbl o weithiau pan mae'r teulu wedi gofyn am gael gwasanaeth yn y capel gorffwys noson cyn y gwasanaethau angladdol. Felly mae fe yn fodd i gael cyfle, falle dyfodol cyn Cymefro, i ymdywelu, i ystyried mae'r dwyster yr awr yn amlwg, ond hefyd y gobeith sydd yn deillio o'r profiad. I chi'n gyfarwydd â gwasanaeth angladd derbyn y corff i'r capel? Gason ewis yr un Sir Fôn chydig fisoedd yn ôl rwan wasanaeth yn yr tŷ noson cyn yr angladd fel hyn. Reit, oce. Gaethon ni efo'n had hefyd. Reit. Oeddi fe'n rhywbeth fwy yn y gogledd felly? Sorry. John? Dwi'n cofio fwy nag unwaith o fewn y teulu, y corff ddim yn mynd at yr ymgymerwyr, ond o i'r tŷ yn syth. Oedfa'r adeg honno. Bydde fe rhai diwrnodau cyn yr angladd. Reit. Felly cyn yr arfer o ddefnyddio capel gorffwys, mi oedd y corff yn gorwedd yn y parlwr yn tŷ. Mi fedrwch chi ddefnyddio'r gwasanaeth hwn yn yr achosion hynny hefyd. Achos chi bod yn ymrofiad fi wedi bod yn gyfarwydd ar arfer hwnnw, bod corff yn gorwedd mewn parlwr, yn enwedig mewn ffarm neu rhywbeth tebyg lle bod ystafell ar wahân ar gael. Dyw e ddim mor gyffredin â hynny erbyn hyn, achos bod rhan fwyaf o bobl yn defnyddio capel gorffwys ymgymerwr erbyn hyn. Ond felly, mi fedrwch chi ddarllen trwy y gwasanaeth yn fan hyn. Mae'r ffurf yn syml tu hwnt. Mae yna frawddegau o'r ysgrythur, mae yna ddarlleniadau byr yma, gan gynnwys rhywbeth fel adnodau o Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder, ymlonyddwch a deallwch, mae my fi sydd Dduw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddiar. Wedyn, os sylwch chi fyna yn agos i wilod tudalen 252, gellir cynnal ysbaid fer o dawelwch cyn o ffrymu'r weddi. A mae tawelwch yn gallu bod yn beth pwysig, gallu bod yn beth da, gwahodd bobl i ystyried beth yw eu teimladau nhw ar yr awr hynny cyn mynd mewn i'r weddi arbennig hon, sydd yn weddi, a dweud y gwir, wedi cael ei ysgrifennu yn uniongyrchol arglwydd bywyd am arwolaeth roddwn glod idd enw sanctaeth, diolchwn am dy bresenoldeb parhaus ac am dy ofal mawr ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae rai o'r gweddiau yma medrwn ni ddefnyddio nhw mewn gwasanaethau eraill hefyd, os does dim rhaid timlo bod rhaid cyfyngu y gweddiau yma i'n gwasanaeth neu gilydd. Mi fedrwn ni i defnyddio nhw ar achlysuron eraill fel rhan o'r gwasanaethau angladd. Enghraifft, yn y gwasanaeth hwn, mae'r drydydd Salm ar 20 yn cael ei osod yn y llyfr gwasanaeth ni. Bydda i yn defnyddio'r drydydd Salm ar 20 yn aml iawn
mewn gwasanaeth angladd yn y capel neu yn yr ymlosgfa. A hefyd y dyfyniadau byr yma o Iowan Pennod 10, y fi yw'r bugail da, rwyf yn adnabod fy nefaid. Mae'r geiriau yma yn eiriau llawn cysur a llawn gobaith hefyd. Wedyn, y gwasanaeth ar yr aelwyd. Pan ddechreuais i'n weinidogaeth, o'n i bron bob amser yn cael gwasanaeth ar yr aelwyd. Erbyn y blynyddoedd diwetha, mae rhyw dreian o'r amser yn ymrofiad i fydd yna wasanaeth ar yr aelwyd. Ac wrth gwrs, yn y dyddiau Covid, dim ond cwpl o weithiau fi wedi defnyddio'r gwasanaeth hwn yn yr 20 mis diwethaf yma. Ond mae hwn yn gyfle. Pan byddai'n cael gwasanaeth ar yr aelwyd, mae hwn yn gyfle gwych i fod yn fwy intimate, i fod yn fwy agos ati gyda'r teulu ar yr aelwyd. A byddai bob amser yn gwneud yn gwasanaeth byr, syml, tu hwnt. Fel mae canol dudalen 256 yn dweud, gellir cyflwyno ychydig eiriau i gyfarch y teulu. Wel ie, mae'n bwysig yn bod ni'n gwneud hynny. Mae'n bwysig yn bod ni fan hyn yn siarad yn uniongyrchol at aelodau'r teulu yn eu trallod nhw, yn eu galar nhw, a'i cysuro nhw ar y ffordd i'r capel neu'r ymlosgfa i gynnal yr angladd. Achos roi nerth a chysur i ni ar hyd y siwrne yn y gwasanaeth ar yr aelwyd. Mae'r fformat yr un peth ar gwasanaeth blaenorol. Mae yna weddi o ymnesau o Dduw yn tad wrth i ni nesau at y tu yn awr. Cofiwn am Iesu ar yr aelwyd y Methania yn cynnal a chysuro'r teulu yno yn ei galar a'i profedigaeth. Gofynnwn i ti wneud dy hun yn amlwg i ni nawr, gan ymgylchynu'r teulu hwn ath gariad at drigaredd dwyfol. Cymorth a nertha nhw i wynebu'r oriau nesaf. Boed dy enw yn ddyrchafedig ath air yn gysur. Cod ni drwy'n gofid i oleini a chadernid dy bresenoldeb mwyn Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Mae yna ddarlleniadau eraill fan hyn eto i'w defnyddio gan gynnwys ar dudalen 262 un o'r sgyrsiau ola mae Iesu yn cael gyda'i ddisgyblion. Pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, credwch yn Nuw a chredwch yn y finnau. Iesu yn addo i fod e'n mynd i baratoi lle i'w ddisgyblion a hefyd yn rhoi cysur taw ef yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. A gweddi tyma bach yn llawnach wedi ni. Gan gynnwys ar dudalen 264, diolchwn i ti am enw ac am yr hyn a fi i'w thili, neu ac am y cynnal a fi arni drwy holl flynyddoedd i bywyd ar y ddeiar. Roddais dy ddaioni iddi mewn storm a hindda, ac yn amser i hymadawiad, credwn iddi ymuno yn dy lawenydd di. Ac eto gallwn ni ddefnyddio'r weddi honno yn y gwasanaeth yn y capel neu'r ymlosgfa. Wedyn, symud mlaen i'r brif wasanaeth ar dudalen 268. Nawr, hwn yw'r gwasanaeth... Sori, Elon. O'n i jyst yn meddwl am gwasanaeth ar yr aelwyd, yn dyfe, mae'n gallu bod yn bwysig pan mae aelod o'r teulu yn rhy hen neu fregus bod nhw'n ffili mynd i'r capel. Mae bod hwnnw wedi ni yn gyfle iddyn nhw i ffarwelio ar yr aelwyd, yn dyfe, felly bod rhywun mewn, chymod, rhy wan, rhy
rhidos neu rhywbeth. Odi. A dyna fi'n credu bod sy yn bwysig bod na wasanaeth ar yr aelwyd wedi ni. Ie. Na, mae hwnna'n bwysig, odi. Wedyn, 268 fel wedes i, nawr hwn yw'r un lle, wel fi wedi profi capeli orlawn yn hyn o beth, 500-600 o bobl mewn capel llawn, ond yn fwy gyffredin erbyn hyn, mae'r tili yn dweud rwy mae'n angladd breifat neu angladd strictly private, maen nhw'n dweud. A byddai wastod yn dweud, chybod, mae fan i chi fel tili, beth bynnag i chi'n teimlo, beth bynnag yw'r ffordd orau i chi i fynd drwy'r daith yma, mae hynny'n iawn, chi'n gwybod. Ambell waith byddai'n teimlo bod e'n od, achos mae'r yma dywedig yn un bu'n ffyddlon i'r capel a bu ymlith pobl Duw yn y capel o wythnos i wythnos ac yn gyson ar hyd i hos, a bod dim wedyn i modd i deulu'r eglwys i ffarwelio gyda nhw fyna. Ond wedi dweud hynny, mi fyddwn ni dal yn wneud hynny yn y gwrthgymyn nesaf, pan byddwn ni'n cyffau wrth bwrdd y cymun. Ond ar ddiwedd y dydd, mae'r tili, byddai ddim unon yn trial darbwyllo nhw mae'r ffordd i'r llall. Felly byddwn nhw'n gofyn y cwestiwn i fi, a byddai wedyn ni i holi nhw ynglyn â pam fydden nhw am cael gwasanaeth preifat neu gwasanaeth cyhoeddus. Ond i fyny iddyn nhw ma fe, achos i'r teulu ma fe ar ddiwedd y dydd. Os rai ohonoch chi dal yn cael gwasanaethau angladd cyhoeddus heblaw am Covid, ydyw e dal yn digwydd yn gyffredin? Ynddi. Ydy? Ynddi. Right. So, falle dim ond fi sy'n ffindo bod mwyafrif yr angladdau erbyn hyn, mae'r tili yn gofyn angladd preifat maen nhw'n cael. O, reit. Ie. Na. Mae Glenys yn trial dweud rhywbeth, ond mae maic i bant. Cos gaethon ni, yn anffodus, mi gollon ni bachgen ifanc iawn yn y pen yma, a o'na 4,000 yn y cnebrwn. Right. Ac i lawer o bobl, dyna'r cnebrwn cyntaf iddyn nhw bod yn efo hefyd. Dwi'n mynd yma, ia. Ie, na, fi... A mae'n rhan o'r broses, dwi'n meddwl, o weld be di colled pobl ac yn y blaen, ynddi. A chi'n gwybod, bydden ni ddim eisiau rhoi unrhyw fath o bwysau ar y tili o dan yr ymgylchiadau hynny, achos eto rhywbeth preifat iddyn nhw gallai fe i fod, yfe. Ond mae fe'n gallai bod yn fodd i gyfoedion rhywun ifanc hefyd i fynd trwy'r proses galaru. A mae angladd cyhoeddus wedyn ni yn peri bod modd iddyn nhw wneud hynny. Ond mae hwnna wedyn yn gallu bod yn sobor o anodd i'r tili. Ond mae'n gallu bod yn hwb i'r tili hefyd. O feddwl bod gymaint o bobl yno yn cyd-sefyll gyda nhw ac yn mynd trwy'r profiad hwnna gyda nhw. Glenys, o'ch chi'n trio dweud rhywbeth, a mae'r mic off da chi? Na, mae rai chi wasgu'r bwtwn. Dwi'n meddwl na mynd i ddeud oeddwn ni, bod pobl ffordd hyn wedi colli yr angladdau cyhoeddus. Mae'n clywed llawer yn dweud, o hen dro, sa ni wedi licio mynd, ond dim ond hyn a hyn o bobl geith fynd. Right. Un peth arall o'n i'n mynd i ddeud, oedd yr cyn-archferwyr Robin Lewis yn aelod efo fi yn Nefyn, ac o'n i wedi claddu i frawd o mewn gwasanaeth yn y capel.
Ac o'n i'n gwybod nad oedd gyn Robin ddim hir oes i ddod ylly, ynde? A bod o'n gwely, ac o'n i'n meddwl, os byddai byw ar ei ôl o, mae'n debyg byddai'n gorfod gwneud i angladd o. A di dychmygu, wel, fysa na'n unlla ddigon mawr i Robin, da chi'n gwybod, fysa fe eisiau gwasanaeth yn yr eglwys gadeiriol neu rhywbeth felly. Ond pan ddoth yr amser, doedd o ddim eisiau neb o'r Steddfod, neb o'r orsedd, dim teulu, wel, da gynno fo ddim teulu, a dwi'n meddwl na ryw ddwsin ohona ni oedd na i gyd. A'r pobl oedd wedi bod yn dda iddo fo, pobl oedd wedi bod yn siopio iddo fo, yn glanhau ac yn gwneud bwyd, ac yn gofalu amdano fo yn y cartra. Dyna i ddewis o, llynde. Ac oedd o'n brofiad anhygol neu byth anghofio, ynde. Jyst criw bach o'na ni yn yr amlosgfa. Iawn. Pryd bu yn defarw? Ryw 2 blynedd yn ôl. 2 blynedd, reit. Ie. Droi y dudalen 268. Nawr, mae'r ffurf gwasanaeth sydd fan hyn, dyma beth dwi'n defnyddio, iawn. Dyma beth byddai'n argymell, ond dyw hwnna ddim yn golygu bod rhaid cadw at gwasanaeth fel hwn, fel deddf y Mediaid a'r Persiaid. Ond wedi dweud hynny, yn anaml iawn bydd teulu a syniadau gwahanol ynglyn â siwt maen nhw eisiau gwneud gwasanaeth, achos ar y cyfan, maen nhw'n tueddu bod yn eitha traddodiadol pan mae'n dod i rhywbeth fel gwasanaeth angladdol. Felly, dyma'r ffurf sydd yn y llyfr hwn, dyma'r ffurf oedd yn yr hen lyfr glas, dyma'r ffurf oedd yn llyfr glas 1960 hefyd. Mae'n ffurf sydd wedi bod gyda ni ers ddegawdau lawer. Felly mae yna brawddegau o'r ysgrythyr ar y dechrau fan hyn. Byddai'n tueddu defnyddio rhyw 2 neu 3 o'r rein. Yn aml iawn bydd angladd yn achlysur dwyieithog neu o lia. Bydd eisiau rhyw faint o Saesneg. A mae'n handi tu hwnt bod yr un adnodau gyferbyn yn y Saesneg yn y llyfr fan hyn. Ond byddai'n defnyddio pethau fel yr adnod cynta, Dyw roesoedd yw dynoddfa, ac oedd hi tanodd y mae'r breichiau tragwyddol, neu yr un fyna o Salm 55, bwrw dyfaich ar yr arglwydd ac beth gynnal di, neu rai o'r salmau yma sydd yn llawn gobeith, neu gair o gysur Iesu o'r gwynfydau, gwyn i byd y rai sy'n galaru oherwydd cant hwy i cysuro, neu'r adnod diwetha yna, neu sewch at ddew, ac fe nesa ef ato chi. Wedyn y cyfarchiad, a bu bron yn ddieithriad yn defnyddio'r geiriau yma, deithom ynghyd i addoli Duw yn tad nefol, i gyflwyno i'w ofal, yn chwar yn brawd, i ddiolch i ddew am ei bywyd a'i gwaith, i rannu gyda'r teulu hwn, i galar a'i trystwch, ac i gyhoeddi buddugoliaeth Iesu Grist a'r angau a'r bedd. Felly, ni wedi dod mae i addoli, ni'n cyflwyno yn chwar, rydyn ni'n diolch i ddew am ei bywyd, rydyn ni'n rannu gyda'r teulu yn ei galar a'i trystwch, a rydyn ni'n cyhoeddi buddugoliaeth Iesu Grist a'r angau a'r bedd. Felly mae lot o waith dyn ni'n gwneud yn y gwrdd yma, ond rydyn ni yn gwneud y cyfan mewn gwasanaeth angladdol, a dyna diben y peth. Yn yr hen lyfr, llyfr hwn, 1997, mae'r geiriau ar top dudalen 272. Deithom ynghyd i addoli Duw. Mae'r ffurf geiriau dyma bach yn fwy ffurfiol. Wedyn i'r weddi, yn tad Tregarog y Greslon ac yn y blaen. A rhan fan ycham, mae yna emyn, cwpl o emynau.
beth y'n ni'n canu. Os gelen ni bynt am pob tro rydyn ni wedi cael mi glywaf tyner lais a chalon lan, fel y ddwy emyn, byddwn ni'n ddyn gyfoethog tu hwnt. Ond mae yna emynau eraill hefyd y medr cael ei dewis. Ond y peth yw, wrth gwrs, yn aml iawn mi fydd tili yn mynd nôl i beth bynnag oedd yr emynau gas i ganu yn angladd aelod arall o'r tili, a felly maen nhw'n cael i basio ymlaen o angladd i angladd. Wedyn ni mae'r darlleniadau. Mae darlleniadau newydd yn y llyfr gwyrdd i gymharu â beth oedd yn y llyfr glas. Gan gynnwys enghraifft y darlleniad ar dudalen 274 o lyfr y pregethwr, pennod 3. Y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwyl dan y nef. Wedyn ni yr detholiad o diarhebion 31. Fi wedi darllen y bennod cyfan mewn angladd cyn hyn. Ond oedd yr darlleniad hwn ddim yn y llyfr glas, ond mi fynon ni pan wnaethon ni lunio'r llyfr gwyrdd i osod hwn mewn, achos mae yn ddefnyddiol tu hwnt mewn angladd. Y darlleniad wedyn ni ar wylo 276 o Rufeiniaid 8. Mi fyddai'n defnyddio hwn yn aml iawn mewn angladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr na all nac angain ac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymisterau, na uchelderau, na dimderau, na dim o llagreuwyd yn gwahoni ni, oedd i wrthgariad Duw yng Nghrist Iesu yn harglwydd. Dwi ddim yn tueddu defnyddio y darlleniad nesaf yma yn aml iawn ar dudalen 278, y detholiad o gyntaf Corinthiaid 15, yn yn dealltwriaeth ni fel Cristnogion, mae'r bennod yma o gyntaf Corinthiaid yn un o'r penodau mawr yn yn dealltwriaeth ni o'r atgyfodiad. Felly, rydyn ni'n deall yn hatgyfodiad ninnau o gyd-destun y darlleniad hwn. Felly, mae'n beth cyfoethog i ni fyfyrio yn y bennod yma, falle nad i ni'n, dwi bersonol ddim yn defnyddio fe yn aml iawn. Crist y blaen ffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef, y rai sy'n eiddo Crist, yna daw'r diwedd pan bydd Crist yn traddodi'r deyrnas i ddiw'r tad ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu ac yn y blaen. Darlleniad rwy'n defnyddio yn byr aml ar dudalen 2.8 dim yw'r un o datguddiad pennod 7, yn enwedig os yw'r farwolaeth yn un o dan amgylchiadau anodd, pan rydyn ni'n gweld y saint ynghyd o amgylch gorsedd nef yn fanna wedi bod trwy i poen a'i profedigaeth weithiau. Am hynny, maent o flaen gorsedd Duw ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei deml, a bydd yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd yn lloches iddynt. Ni newynant mwy ac ni sychedant mwy, ni ddaw ar ei gwarthaf na'r hael na dim gwres, oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn ei bugeilio nhw, ac yn ei harwen i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'i llyged nhw. Felly, mae yna ddetholiad eitha maith o ddarlleniadau fel yna, a fel welwch chi ar dudalen 282, mae yna lot o ddarlleniadau sydd ddim wedi cael eu cynnwys yn y llyfr chwaith y medrwch chi i defnyddio. A gallwch chi ofyn i'r tili
hefyd, pan i chi'n paratoi angladd, wedd na adnod neu benod oedd yn bwysig i'r ymadawedig. A mi fedrwch chi ddarllen hwnnw yn y cwrdd angladd hefyd. Teyrnged a neges wedyn. A sylwch ar beth ni wedi roi yn y llyfr newydd. Ni yn gosod teyrnged odyn i'r ymadawedig. Ni'n diolch i Dduw am eu cyfraniad nhw a'i bywyd nhw, ond mae yna hefyd gyfle i roi neges fan hyn. Cyfle i roi neges o obeth, cyfle i roi neges nad y bedd modd ddiwedd y siwrne i'r ymadawedig. A mae hwnna ynglwm fan hyn. Mae'n y weddi fawr ac eto ni wedi symleiddio y geiriad o'r llyfr glas i'r llyfr gwyrdd, achos o'n i'n teimlo bod y geiriad braidd yn faith yn yr hen lyfr. Yn fan hyn ar dudalen 284, mae yna weddi gofynnwn i ti nesau at bawb sy'n galaru, bydd iddynt yn noddfa anerth ac yn gymorth parod mewn cyfyngder. Boed i'r teulu hwn a fan hyn fi yn Rhanfanycha yn enwi bob un o aelodau'r teulu. Adnabod y cariad na wyr y byd amdano. Y cariad dwyfol a'r chbygodd farwolaeth ac agorodd byrth y bywyd tragwyddol yn Iesu Grist yn harglwydd. A mae yna gyfle fan hyn wedyn i weddio gweddi'r arglwydd. Fi'n mynd i sgipo dros y traddodiant fan hyn, bydde fe yn digwydd yn fama mewn amlosgfa, a mynd at y gwasanaeth ar lan y bedd ar dudalen 290, achos wel, yn yr ardal ni'n claddu fwy nag amlosgi. Bydden ni'n disgwyl Sian Hawli, Sian Meinir, bod dim lot o gladdu yn digwydd yn y cylch na, fwy o amlosgfa. Sy gyda chi. A Dr Wayne, fi'n credu bod amlosgfa Llanelli yn bir prysur gyda chi fanna. Dim lot o gladdu bydden ni'n meddwl, oes e? Na, bach iawn. Bach iawn, ie. Siwt mae yn y gogledd, Oeddi pawb yn mynd i amlosgfa Bangor neu Bai Colwyn, fi'n meddwl. Bangor. Bangor, reit. O'r pen yma, ynddo? Neu claddu. Mae yn amrywio, dweud y gwir. Amrywio, ynddo. Reit, amrywio. Pan ddechreuais sy'n weinidogaeth yn gogledd Sir Gyfyrddin, ond ni ddim yn mynd i'r ymlosgfa yn aml o gwbl. Ond mae wedi dod yn fwy cyffredin erbyn hyn. Ond o Frynyman, beth i 80% o'r amser yn mynd i'r ymlosgfa, mae 20% yn claddu. Achos mae beddi wedi mynd yn bryn erbyn hyn. Felly, ar lan y bedd, mae'r arch yn dod tua'r bedd, mae'r arch yn cael ei osod yn y bedd, a wedyn ni mae'r gwasanaeth ar lan y bedd yn dechrau. Gyda'r datganiad mewn ffydd gweitha'r cyfan, mae Job yn medru dweud yr arglwydd a roddodd a'r arglwydd a ddygodd ymaith. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd. A byddai'n asio hynny gyda geiriau Iesu i Martha a Mair. Mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw, a phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A mae amrywiad wedi ni, yn y llyfr newydd mae amrywiad fan hyn. Rwy byth wedi ddefnyddio fe, cofiwch, ond mae fe gyda ni.
Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn flaenffrwyth y rai sydd wedi huno. Ac eto, yn y benod fawr yna yn cyntaf Corinthiad 15, gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth at gyfodiad y meirw, oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Felly mae dewis fan'na, naill na defnyddio geiriau Iesu neu geiriau Paul yn y benod fawr yna yn cyntaf Corinthiad 15. Mae yna ddewis yn fan hyn, a mae'n fater o ddewis i chi pa un i chi'n defnyddio. Mae'r dewis cynta yn nifyrach. Am hynny, o ystyried beth ni wedi clywed nawr, am hynny, roddwn gorff ein chwar enw i'r ddeiar, prydd i'r prydd, lludw i'r lludw, llwch i'r llwch, mewn gwir a diogel obaith o'r atgyfodiad i fywyd rhagwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff iselwael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef trwy'r nerth sy'n ei alluogi i ddwyn popeth dan ei awdurdod. Mae'r geiriad nesaf yma to bach yn beithach, a ninnau yn gwybod drwy ffydd fod yn chwar enw yn awr yn nwylo Duw, yr ydym yn rhoi ei chorff hi, ei gorff ef i'r ddeiar, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A wedyn ni cwpl o adnodau, mi fyddai yn tueddu defnyddio ar dudalen 292 y geiriau o benod mawr Paul ar yr atgyfodiad, llyncwyd angau mewn buddigoliaeth, o angau ble mae dy buddigoliaeth, o angau ble mae dy golyn. Colyn angau yw pechod a grym pechod yw'r gyfraith, ond i ddew y bor diolch, yr hwn sy'n rhoi'r buddigoliaeth i ni, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae na weddi fer ar ddiwedd y gwasanaeth ar lan y bedd. Just eisiau mynd nôl at y traddodiad yn yr amlosgfa. Mae'r traddodiad yn fan hyn tyma bach yn wahanol. Edrychwch fan'na ar top tudalen 288. Gan fod bywyd daearol wedi dod i ben, traddodwn i chorff hi i'w amlosgfi, gyda hyder gostyngedig o'r atgyfodiad i fywyd rhagwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r un geiriau syml, uniongyrchol, y medr i defnyddio. Mae yna eiriau llawnach ar y dudalen blaenorol fel dewis y medrwch chi i defnyddio yn y fan yna. Unrhyw gwestiwn neu sylwadau ar y gwasanaeth angladd hynny o'r belled? Allai ofyn i chi o ran dewis, fel da chi yn nodi bod na ddewis ffurf syml neu ffurf, ydych chi yn cyfathrebu neu'n gofyn i'r teulu o gwbl os oes gen nhw rhyw ddymuniad i gadw fe'n syml neu beidio, neu ydy o fyny chi? Bydde hwnna lan i fi, fi'n credu. Bydde ni ddim... Os nag nhw'n gofyn, os nag nhw yn mynd mewn i sgwrs, mae'r pethau hynny yn tueddu fod... Bydde'r teulu ddim yn arfer gofyn, fi'n credu. Dwi wedi gweld rhain gofyn am gael darllen rhyw benod neu rhyw bennill o farddoniaeth. Dwi'n trio gweld lle byswn i roed. Bydden ni'n rhoi hwnna lle mae fe'n dweud teyrnged... Lle ni yma? Dudalen 282, teyrnged a neges. Yn aml iawn bydd yn aelod o'r teulu. Falle bydden nhw moyn rhoi teyrnged i hunain. Neu darllen atgofion, neu darllen cerdd, neu rhywbeth. Bydde hwnna'n mynd yn yr un slot.
ar dudalen 282 rhwng y darlleniadau a'r weddi. A fi byth wedi stopo unrhyw un i wneud e. Achos eto dewis y teulu yw e, mae fe'n bersonol iddyn nhw, a gallen nhw ddarllen beth bynnag maen nhw'n dewis. Gallai bod nhw, ambell waith mewn amlosgfa yn enwedig, bydden nhw'n mae'n ware rhyw gan dros y system sain. Fi wedi cael Dafydd Iwan, Tecwyn Ifan, hogiau rwyddfa, pob math o bobl yn dod trwy'r system sain. Ryan Davies, amrywiaeth o bobl a dweud y gwir. Ac wrth gwrs gan bod yna system sain da yn yr amlosgfeydd, mae modd i wneud hynny yn haws ambell waith na mewn capel. Reit, oce, ni'n mynd i neidio ymlaen i dudalen 296. Mae hwn yn cael ei ddefnyddio os i ni wedi cael gwasanaeth llawn yn capel, a wedyn ni'n mynd i'r crem, mae angen tama bach rwy o wasanaeth yn fan hyn. Felly, mae cwpl fwy o ddarlleniadau ar dudalen 296 yn fyna, cyn bod ni yn cael gweddi o ffydd a chysur a hyder darlleniad llawn o'r Beibl, a mae amrywiaeth o ddarlleniadau yn fan hyn. Nifer ohonyn nhw hefyd yn cael ei datblygu, cyn bod ni'n symud at y traddodiant am yr un dewis o ran traddodiant yn fan hyn hefyd. Gweddi llawn, mae modd canu emyn yn yr ymlosgfa hefyd, a wedyn ni y fendydd. I chi yn gyfarwydd ar drefen ma o gael gwasanaeth llawn yn capel a wedyn ni gwasanaeth llawn yn ymlosgfa yn ogystal? Fi wedi wneud e sawl tro. Ddim yn ddiweddar, mae rhaid cyfaddau, ond rwy wedi wneud e. Wedyn, gwasanaeth sydd yn digwydd yn bir amlach ar dudalen 308, gwasgaru neu claddu llwch. A fi wedi goffod defnyddio hwn sawl tro, gallai fod o fewn diwrnod i'r amlosgfa, neu gallai fod ymhen blwyddyn. Gallai gwasanaeth hwn gael ei ddefnyddio ar unrhyw adeg. A rwy yn aml iawn, os oes amser wedi mynd hibo, a ni yn y fynwent yn defnyddio yr adnodau na o lyc pennod 24. Pam i chi'n wylo am y meirw, ymlith y meirw, yr hwn sy'n fyw? Dyw e ddim mae fe wedi gyfodi. Cofiwch fel y llefarodd wrthych tra oedd eto yng Nghalilea, gan ddweud i bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pechaduried a'i groeshoelio ar trydydd dydd atgyfodi, a dath ei eiriau ef i'w cof. Achos mae modd i ni i gael y ddrama yn y fynwent. Mae'r angladd wedi bod, rai misio cyn ni yn aml iawn, ond rydyn ni nawr yn dod i gladdu'r llwch mewn bedd neu wasgaru'r llwch a rydyn ni'n datgan. Mae'r cerrig beddi mae i gyd yn cynrychioli nid y meirw ond y byw, a rydyn ni'n yn datgan y bore hwn wrth osod llwch pwy bynnag yn y bedd hwn, bod neu hi hefyd yn fyw yn ofal Duw yn Iesu Grist. Felly, adleisio geiriau'r dynion yma pan maen nhw'n wylo am Iesu ymlith y meirw, dyw e ddim ma. Wedyn ni y geiriau ar dop dudalen 310, pan mae'r llwch yn cael ei gladdu neu i wasgaru.
Gan yn bod wedi ymddiried i ofal diw yn tad tragwyddol, rydyn ni nawr yn rhoi i gweddillion yn ei gorffwysfan mewn gwir a diogelobaeth o'r atgyfodiad i fywyd tragwyddol, trwy yn harglwydd Iesu Grist, a bu farw a'i gladdu a'i atgyfodi ein mwyn, iddo ef y byddor gogoniant dros byth. Gan neidio ymlaen wedyn i dudalen 314, gwasanaeth angladd plentyn. Dwi eriod wedi gorfod defnyddio'r gwasanaeth hwn. Mae'n rhaid i fi gyfaddau, a fi'n credu byddwn ni'n cael yn anodd iawn i'w ddefnyddio, ond mae e gyda ni achos bod ni'n gwybod bod yna achlasuron pan mae angen i'w ddefnyddio fe. Mae'r geiriad yn wahanol. Mae'r geiriad yn rai sydd wedi symleiddio, a mae'r geiriau yn rai uniongyrchol at yr achlysur hefyd. Dwi ddim yn cofio pwy sgrifennodd hwn, neu neu Judith Morris neu Betty Wyn, James, dwi ddim yn cofio nawr. Deiwn ynghyd yma heddi yn enw Iesu Grist oherwydd ein bod ni yn caru X ac yn parhau i'w charu. Deiwn ynghyd i ddiolch i Dduw am ei rodd werthfawr i ni yn X ac i'w chyflwyno hi i ofal cariadus Duw yn Iesu Grist. Deiwn ynghyd i rannu gofid yn gilydd, i rannu dagrau, i rannu galar, ac i rannu nerth ynghysur a gobaith yr Efengyl. Ein dymuniad heddi yw ymdeimlo a nerth Duw yn ein cynnal ac i glywed i eiriau wrth i ni weddio a gwrando. Gan y blaen. Mae rai o'r bethau yn debyg, ond mae'r rai o'r darlleniadau hefyd yn fwy penodol i blentyn. Ac os edrychwch chi ar y weddi ar dudalen 318, mae fe yn benodol at brofiad plentyn hefyd. Diolchwn i ti am y llawenydd y dygodd y plentyn hwn i eraill, i deulu, i ffrindiau, i ysgol, i eglwys, i gymdogion, i ysbyty, ac am y gofal a'i hamgylchynodd ac yn y blaen. A fi, sy'n cofio'n iawn, Judith nath ysgrifennu hwn. A mae'r traddodiad, mae'r geiriau yn wahanol, ond medrwn ni ddefnyddio yr un geiriau ag i angladd oedolyn. Dywedodd Iesu, gadewch i'r plant ddod atai a ffidwch ei rwystro, oherwydd i rai fel hwy y mae teyrnas nefodd yn perthyn. Gan gredu bod Duw yn derbyn plant ato ei hun, roddwn gorff i'w ddeiar, i'r ddeiar mewn gobeith sicr o'r atgyfodiad i'r bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac yn y blaen. Reit. Sori bod fi'n carlamu drwy'r gwasanaethau yma i gyd. Ond os gofiwch chi o 20 mis yn ôl, nes i ddim uno gyrraedd mor bell â hyn. Wedyn ni tudalen 322 fi wedi goffod defnyddio'r ffurf gwasanaeth yma cwpl o weithiau. Gwasanaeth angladd baban marw anedig neu blentyn a fi farw yn fuan wedi i eni. Fi wedi defnyddio'r gwasanaeth naill mewn ysbyty, neu os yw'r tulu wedi gofyn am wasanaeth yn y capel neu ar yr aelwyd. Hefyd, a mae hwn mae'r gwasanaeth yma yn fodd i nodi bywyd, ond hefyd i rannu yng ngalar y teulu sydd wedi colli plentyn, naill plentyn oedd yn farw anedig, neu plentyn a fi farw yn fuan wedi i eni. A mae 'na
Mae yna ffurf wasanaeth arall hefyd sydd yn debyg iawn. Gwasanaeth yn dilyn camesgor, artheliad naturiol, geni baban marwynedig, neu faban a fi'n farw'n fian wedi i eni. Mae'r gwasanaeth hwn yn fyrach ac yn addas iawn i ddefnyddio mewn ysbyty. Felly, pur yn aml, byddwn ni'n gorfod defnyddio'r gwasanaeth hwn oni bai yn bod ni'n gaplaniaid ysbyty. Neu bod ni yn gyfarwydd â sefyllfa aelodau o fewn i'r eglwys, lle falle bod ni'n ymweld a mam sydd wedi colli plentyn o dan yr amgylchiadau hyn, a bod nhw'n gofyn i ni weddio gyda nhw, neu bod ni'n medru cynnig gweddio gyda nhw. Mae'r ffurf gwasanaeth hwn yn un byr ac yn addas iawn i'r achlysur arbennig hwnnw, a mae yna un gwasanaeth arall ar dudalen 336, deunydd ychwanegol y gellir ei defnyddio yn dilyn hunanladdiad. Mewn geiriau eraill, bydden ni yn defnyddio'r gwasanaeth angladd llawn arferol, neu llai i oedolyn neu i blentyn, ond mae'r deunydd yma wedi osod yn benodol tuag at hunanladdiad. Os dwi'n cofio'n iawn, Jill Haley Harris ysgrifennodd y gwasanaeth arbennig hwn. A mae yn addas achos mae'r gweddiau, os ych chi'n gweld fyna ar wilod dudalen 36, yn cyfeirio at y cwestiynau sydd gyda ni yn yr achos arbennig hwnnw, ac am y los y pôn sydd gyda ni hefyd. Dudalen 338, wrth i ni gofio am ac am yr anobaith a oedd wedi ei hamgylchynu, par i ni wybod o'r newydd fod dy oleuni di yn llewyrchu yng nghanol pob tywyllwch, ac na all dim hyd yn oed marwolaeth i ddiffodd. Diolchwn i ti am bob daioni ym mywyd ac am bopeth a gyflawnodd. Maddau i ni'r troion hynny y bu i ni i siomi hi. Maddau i ni nawr am yn holl feiau a ryddha ni o bob ymdeimlad o euogrwydd. O Dduw, yr hwn sydd yn gwaredu, cymer yr hyn sydd wedi digwydd i a'i blethu i weiad dy bwrpas cariadus, gan y credwn na all dim yn gwahanu ni, oddi wrth dy gariad di yn Iesu Grist. Gofynnwn hyn yn awr yn ei enw ef. Amen. Fe wedes i dechreuais yn weinidogaeth rhyw 6 mlynedd ar 20 yn ôl. Yn yng ngweinidogaeth cynta, ges i 3 hunanladdiad mewn cyfnod eitha byr, i'w gilydd. A dywes i'r ofaledd honno yn y flwyddyn 2000, a dwi ddim wedi cael un hunanladdiad oddi ar hynny. Ond mae'r profiad cynta yna ges i yn yng ngofaledd cynta yn dangos yn glir i fi. Chi'n bod, mae yna gymaint o los, mae yna gymaint o bôn yn y profiad hwnnw. Ac ambell waith, diw'n geiriau ni yn annigonol. A ni'n wylo am eiriau yn aml i fynd â ni drwy y profiad hynny. A dyna pam wnaethon ni'n lunio'r llyfr newydd yma, wnaethon ni'n siŵr bod ni wedi rhoi deunydd penodol i gwrdd ar achlysur hwnnw yn y llyfr gwasanaeth, achos o'n i'n gwybod mae pob gweinidog, mae pob un sydd wedi gorfod wneud angladd wedi dod ar draws achlysuron fel hyn.
a ma'n beth yn hawdd. Felly dyna pam mae yna ddeunydd arbennig mewn fan hyn. Felly, os ych chi'n cyfri y tudalennau, mi welwch chi bod, os ai fi nôl, i ble maen nhw'n dechrau ar dudalen 250, 90 tudalen yn y llyfr gwasanaeth wedi i neilltuo i wasanaethau angladd. Achos mae gwment o wahanol sefyllfaoedd a mae'n bwysig bod ni'n cyfarfod ar oll anghenion sy'n mewn yn fyna. Tesa ni wedi bod yn gyfrifol, byddwn ni dylai bod fi wedi rhoi content warning ar ddechrau y sgwrs yn enwedig am bod ni wedi bod trwy rai o'r tir anodd yna ar y diwedd, a maddeuwch i mi bod fi ddim wedi rhoi rybydd lan llaw. Os yna unrhyw gwestiynau neu sylwadau yn codi o hyn oll? John? Jyst dweud un peth, o'ch chi'n dweud am byti gwasanaeth llawn yn yr amlosgfa ar ôl gwasanaeth llawn mewn capel. Nes i mewn eglwys Dydd Gwener diwetha mewn angladd, a tua'r diwedd oedd y ffeirad yn gweud byddwn ni'n mynd mas a ffarwelio ar y madawedu tu fas. A iawn, o'n i'n cymryd yn ganiataol, mae dweud bydd y teulu agosaf mynd i'r amlosgfa, ond bydd y mwyafrif ohono ni ddim. Dyna yw'n traddodiad ni, yn ei Lloegr o'n i gyda llaw. Ond beth ddigwyddodd, tu fas, wedi iddyn nhw roi'r coffin yn yr hers, oedd gwasanaeth bach fyny, a doedd yna neb yn mynd i'r amlosgfa. Ddim hyd yn oed y teulu agosaf, na'r ffeirad. Felly mae'n amlwg doedd yna ddim, mae'n ymddangos i fi, doedd yna ddim fath o wasanaeth o gwbl yna. Mae'n bosib i wneud hynny wrth gwrs, achos mae'n llawer ratach a dweud y gwir mewn yn arfer rhyw 300. A mi ges i lythyr am biti'r peth heddi o rywle neu gilydd. O, reit. Cyd-digwyddiad pyr. Ond maen nhw'n galw hwnna'n direct cremation pan mae'r corff ddim yn mynd drwy gwasanaeth yn y capel yn ymlosgfa, ond yn cael ei ymlosgu yn uniongyrchol, a mae hwnna'n llawer ratach. O'n i riod wedi clywed amdano fe. Dim sôn am ei brofi fe. Ond dwi ddim wedi dod i'r draws o gwbl. Na. Wel, na. Odw, fi wedi, ond ddim yn y wlad ma. Yn Canada, dyna beth sy'n digwydd gyda phob gwasanaeth ymlosgfa. Ond es i fyth i'r ymlosgfa yng Canada o gwbl. Oedd y gwasanaeth llawn yn yr eglwys neu yn y capel gorffwys, a wedyn ni bydden ni ddim yn mynd gyda'r arch i'r ymlosgfa o gwbl. Popeth yn direct cremation. O'n i'n siarad gyda'r Parc Guto Llywelyn, a dde wedi bod yn yr amlosgfa yn Arberth, a wedi holi'r staff pwy mor fisi o'n nhw diwrnod na, a o'n nhw wedi gweud, 3 funerals and 2 drop-offs. Right. Yep. A oedd Guto ddim yn gyfarwydd ar, chi'n bod, a ofynodd e beth oedd y drop-offs, a beth oedd o'n nhw'n golygu dim ond y corff yn dod, a neb o'r teulu'n dod. A drist ynddi? Fi'n credu bod yn costi rhyw 450-500 just i'r ymlosgu, a mae'n costi rhyw 800 fi'n credu os ych chi'n gwasanaeth. Felly mae'n gwneud tipyn o wahaniaeth yn y bris. Mi o'na deulu o Pwllheli sydd wedi colli mab yn Canada yn ddiweddar, a chithon nhw ddim math o wasanaeth. Oedd o'n costio rhywbeth fel 7,000 neu rhywbeth i gael gwasanaeth yn Canada. Right. A chithon nhw ddim mynd i'r amlosgfa chwaith. A be maen nhw wedi wneud ydy, fel maen nhw gobeithio hedfan y llwch drosodd, a dwi'n gorau wneud y gwasanaeth claddu'r llwch tua'r Nadolig, a mae'r teulu o Canada yn dod drosodd i Bwllheli. Ond i fod yn wahanol eto, maen nhw eisiau claddu'r llwch yn yr ardd ffrynt. O. Ie. O, reit.
Be sydd wedi digwydd yng Nghanada ac yn yr Unol Daleithiau, wrth gwrs, yw bod gwasanaeth ymgymerwyr wedi mynd yn busnes enfawr a bod capeli gorffwys enfawr hefyd. A mae'r holl diwydiant bellach yn meddwl bod wedi mynd yn gostus eithriadol yng Ngogledd America i gael gwasanaeth angladd. Achos bod yna ddisgwyliadau gwahanol. Mae rhywbeth o'r enw visitation gyda nhw, felly bydde rhywun ddim yn ymweld ar yr aelwyd, ond bydden nhw'n mynd i'r capel gorffwys. Ddwyrnod cyn yr angladd, ar brynhawn yr angladd, neu beth bynnag, a bydde bobl yn ymweld â'r tulu yn Bancw, gydag ystafelloedd penodol yn yr capel gorffwys i wneud hynny. Oes unrhyw sylwadau eraill? Sian Hawley. Wel, jyst cwpl o bethau. Wel, un peth oedd cwestiwn i Glenys. Maen nhw'n siŵr o fod yn goffa cael caniatâd ydyn nhw i gladdu'r llwch yn yr ardd? Dydw i ddim yn gwybod yr atab mae'n ddrwg i ni. Os gai i jyst deud, oedd genna ni wr ifanc yn wael yma, ac oedd eisiau gladdu ar dir i fferm, ac oedd o'n medru cael claddu un ar y tir. Claddu llwch? Na ci. Na ci. O'ch chi'n medru cael un, fel oedda ni wedi dallt, os oedda ni'n poeni do'n o ddim lle yn Capel Helig. Ac fel oedden ni wedi dallt, bysa gen y teulu hawl. Da chi'n gwybod beth am hynna, Aled? Dwi ddim yn gwybod dim am beth i'r reolau, am beth i'r claddedigaeth. Hwyl fawr i chi, Cerin. Mae problem yn gallu codi wedyn ni pan mae'r lle'n cael ei werthu. Ynddi. Mae rhaid datgelu wedyn ni bod na gorff. Bydd. Mi fyddodd y cyngor yna'n siarad efo ni, lle de. A bod gen y teulu hawl i gladdu un. I wneud un beth. Ond y rhaid iddyn nhw gadw dyna i weld ym le roedd o efo rhyw lefel dŵr a rhyw bethau. A cyfrestryd o'r cyngor wedyn ni, neu? Ia. Mae yna fynwant gwahanol wedi chychwyn yn Pwllheli rwan, yn mynwent werdd, fel maen nhw'n dweud, mewn cae. Be di teitl iawn o fyd am? Dwi'n mynd ar mynwent werdd ydy'n Rhosfawr, ydych chi'n meddwl, ia? Ie, mae un o'r reina gyda ni yn Saron hefyd. Oed wedi bod, chwaith. Mae fe'n goedwig. A does dim lle i nodi lle mae'r bedd na dim byd. Mae'r corff yn cael ei roi mewn amdo yn y ddeiar. A mae'r gwasanaeth yn natural burials, maen nhw'n galw fe, fi'n credu, yng nghanolfan Cerridwen yma yn Saron. So os ych chi mae'n mynwent claddedigaeth werdd, mae Pwllheli yn opsiwn a mae Saron yn opsiwn hefyd i chi. Ie, mae'r merch wedi bod yn y gwasanaeth yn Rhosfawr, yn yr mynwent werdd. Mae un gyda ni yma yn Brynbiga hefyd. O, ie. Dau beth arall yn roedd. Chi'n gwybod yn yr copi o'r Llyfr Gwasanaeth Gwyrdd o'ch chi di anfon, gyda ni, oedd yn gwybod un pawb arall, oedd wedi derbyn yr un peth, ond mae'n mynd lan i dudalen 36, a wedyn mae'n sgipo i ryw dudalen 386, yn meddwl. Mae lot ar goll yn dda fe. Reit, wel, mae hwnna'n amlwg felly bod y barchedig Aled Davies moyn i chi brynu y copi. Sori am beth i ni. Ond i ddim wedi sylweddoli bod y copi yn ddiffygiol. Ond ni'n gallu cael menthyg o'r capel hefyd, ie. Reit, oce. A dim ond un peth arall, sori, yn roedd, just chmod ni wedi bod yn siarad am angladdau gwahanol fe, a wel, yw timlo mor flin am y teulu sy'n newydd golli i bachgen bach yn 10 mlwydd oed. O'r ci. Mor trist. Ofnadwy. Ie.
So, ni jyst eisiau dod â Ie. rwy'n o Ie. hwnna i'n meddyliau ni. Ie, O'n i wedi diolch, bod yn ddarllen amdano fo. O, nadwy da. diolch, Ie. diolch yn fawr. Unrhyw sylw arall? Gadewch i ni weddio. Diolch i ti o Dduw. Dy fod ti yn ein plith ni. Diolch dy fod ti gyda ni tra'n edrych ar y dirgelwch mawr hwn, sef marwolaeth. A dy fod ti yn camu gyda ni drwy y cyfan ac yn dal yn llaw ni, yn ein tywys ni. Helpa ni i ddal gafel yn y wirionedd hon o Dduw, i ddal gafel yno ti, ac i roi gobeith yn llwyr yn Iesu Grist, yr atgyfodiad mawr, ac yn ei enw. Amen. Hwyl i chi. Ioled, Diolch yn fawr iawn. Tara. Dewch nôl dydd Mawrth nesa, not compulsory, ond mi fyddwn ni'n mynd drwy y gwasanaeth cymyn. Bydd y sesiwn ddim o'r faith a sesiwn heno. Ni wedi cymryd awr a 3/4 dros di. Eto, mi fyswn ni, fel mae John ac Annalyn ac Elonwy yn gwybod, ond ni wedi cymryd 2 neu 3 sesiwn dros y hwn llynedd, ond gwybod ni ddim ond o fe, achos Covid. Ond ni wedi carlamu drwy'r cyfan mewn un sesiwn heno. Ann, sori. Gai just gofyn, Aled, ydych chi'n cynnal bob un angladd o'r pwlpid yn ta o'r set fawr yn nes at y bobl? Tueddu bod o'r pwlpid, ie. O'r pwlpid. Yn bersonol, ie. Diolch. Nid just achos bydd bobl lan yn y galeri, a mae modd gweld y galeri yn haws o'r pwlpid na bod yn y sedd fawr. Okay. Nid achos bod unrhyw reswm diwynyddol dros wneud. Felly, fel o'n i'n dweud, cymyn part 2 fydd i nos Fawrth nesaf, ond cyn hynny, bydd Dr Catrin Haf yn tywys ni drwy'r Testament Newydd nos Lun, a byddai'n anfon y dolenni mas o gyfer y sesiynau hynny. Nos da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Da.